pikenu. Bu ta kula o ke? Bom fosse. Bo ka ta entende-m. Prende kriol ma mi, nha lingua, kizomba, bo ka kre faze uns kuza. Nunka bu obi fala na kretxeu, bo ten ki namora ma mi pa nxinau nha lingua. Não percebi nada do que estás a dizer. Não percebeste? Vem comigo, eu ensino-te. Mas não te esqueças, subscreve no canal, like no vídeo, que vêm mais dicas. Tchau, tchau! Estava preocupada. Staba fadigadu. Tava fadigóde. Com quem? Ku kenha? Ma kenhê? Suas crianças. Ses mininu. Sis mininu. Estavam a precisar. Sa ta mesteba. Tava ta mestê. Do fundo do coração. Di fundu di korason. Fundu kurason. Para agradecer. Pa agradese. Pa agradesê. Todos os que ajudaram. Tudu ken ki djuda-l. Tudu ken ki jda-l. Quando as foi procurar. Kuandu ki el bai spia-s. Kónde el ba spiá-s. Não as viu. El ka odja-s. El ka oiá-s. Tu querias que eu desse? Bu kria pa N da? Bu kre pa N Bu kria daba? pa N dob? Ela foi encontrá-las. El bai atxa-s. El bai otxa-s. A procurar. Ta spia. Ta spiá. O que elas queriam? Kuzê ki es kria? U ke ki es kria? Nton. Sta firmeza o ke? Abo dja sabe fala kriol? Ya, mi dja sabe. Ah, graças a Mi ata Deus. papia sabi propi. Boa tarde pessoal, ta prende kriol, zo sabe se zo quiser prende kriol, zo subscrever e zo da um like então, zo kre oia mais vídeo, zo sigui então. Mi dja sabe papia kriol. Se gostaste do nosso vídeo, ter clique aqui para passar ao próximo vídeo. Abo konxe nha terra, abo txa ke? Além de língua, tudo enquanto tem be, gente quente, CV, kriol Natal.